Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas ta ti imbagam. Adu dita ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakita nga da kakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang mo manan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun agasawa kami. Ay, kasta manan ti inarabid ti mo na babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, jakman amo, iho. Nasingpatmat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamahamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam abumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday tati panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwalaang matatawan, malpaskon. Uray dwalaang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti araramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Engam si ka kat ammom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingkagatag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia, ngam isukit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten, Aimee. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko amauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung man kit di ka ni Aimee, takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumangpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat, manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasayat no mapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salang a simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No da makita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti ikalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Datay saan lang ati kwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigan. Ngam aganad ka kuma, iho. Aganad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagi jay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagi jay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungot kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day ta tipod no. Ngam dagi jay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edikwan. Insangpat na matandagi dyan nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo. Angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi ti alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako na. Sa pulak na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan na iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan, kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadag iti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na tinakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi katikalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa diti pagprosesuan iti gatas? Imbag ta nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapulot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akas sa pulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan malabos tina ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito yung rancho? Siyak ni Flora. Katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin kukwa dito rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga dagsyuman kan kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayuma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayuma na. Apay, agpay so kadit ti gayuma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Dahita mo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Tanagtalak adagos. Inted na tikid dawon dangi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, Mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro akatulong nyo dito rancho. Siyak mat ni Aimee, Manong. Saan ka di asika ti para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagyamanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti panagnata. Sika ti makam mo. Angam no umay ni Auntie Magda. Sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungat.
Anya ko mati madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko mati mading nga aramiden ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu ama pasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek a pagproseswa ni Tigatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan ni Tigatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi natay ti inam? Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbarwa katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka diti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakit de. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi, anaaramid ko. Saan kan nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjanam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno? Agbaligi nga tani Magda, iti dakas apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.